Kue wingko babat ketan hitam. 150 gram ketan putih. 150 gram ketan hitam. 200 gram gula pasir. Setengah sendok teh garam. Sepertiga sendok teh anili. Aduk campur merata. Tambahkan 400 garam kelapa parut. Aduk-aduk campur merata. Tambahkan 150 ml santan. Aduk-aduk campur merata. Cetak adonan ke loyang. Panggang sampai matang. Potong-potong sesuai selera. Wingko babat ketan hitam siap disajikan.